¡Que viva San Juan! Espectacular, hermoso, hermoso. Estamos transmitiendo en vivo aquí con Vero, pero es espectacular. Sensacional. Comenzamos a girar. Pueden comenzar a girar. Y cantamos a Serrán, los maderos de San Juan. ¡Vamos, vamos, vamos! ¡Que viva San Juan! Espectacular. No gira. Ahí ya van a empezar. Comenzamos a girar en derredor del fuego, por supuesto, con mucha precaución, pero pidiendo por sobre todas las cosas que el fuego queme todo lo malo, que venga lo bueno, que viva San Juan, que viva el trébol. Arriba, arriba.